Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina Mamre si kelengi kami i bas Tuhan. I bas minggu enda jumpa ka kita mulihi i bas kita ngelakoken PA Mamre. Mejuah-juah Mamre GBKP Runggun Cisalak, bage pe Mamre GBKP si ikut bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Salam sejahtera nemani kerina kegeluhenta. E maka sope denga enda ibenaken kami ngoge Kata Dibata bage pe mpeseh renungen erpalasken Kata Dibata enda, mari sipesikap lebe kerina kegeluhenta. Sidahi Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I bas minggu enda iatenken Kam denga kal kami lako banci ikut kami muat bagin i bas pelaksanaan PA Mamre i tengah-tengah runggun kami sekalak-sekalak. E maka mesikel kami tetap, Tuhan, iajarindu kami. IpengasupNdu kami erpengangkan ras ndalanken sura-suraNdu, seh maka kebenaren Kata Dibata banci iangkai kami ras ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Matius pasal 4 ayat 1 seh ku bas ayat 11. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Percuban man Yesus. Kenca bage Kesah Dibata maba Yesus ku gurun pasir guna icubai Iblis. Kenca 40 wari 40 berngi Yesus la man igejapna melihe. E maka reh Iblis ncubai Ia nina, "Erkiteken Kam Anak Dibata, salihken dage batu enda jadi roti." Ngalo Yesus nina, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Labo alu roti saja manusia nggeluh, tapi arah tep-tep kata si ibelasken Dibata.'" Jenari ibabai Iblis me Yesus ku Jerusalem janah isuruhna Ia tedis i babo anjung-anjung Rumah Pertoton. Jenari nina man Yesus, "Adi Anak Dibata kin Kam, dabuhken man bandu ku teruh, sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia bagenda, 'Isuruh Dibata kap malekat-malekatNa reh njagai Kam. Itatangna nge Kam alu tanna, gelah nahendu pe la tertuktuk ku batu.'" Ngaloi Yesus, "Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ola cubai Tuhan Dibatandu.'" Ibabai Iblis e ka Yesus ku deleng si seh kal ganjangna. Jenari ituduhkenna man Yesus kerna kerajan doni enda ras kinibayakenna. Nina Iblis e man Yesus, "Kerina kerajan doni enda ras kiniulinna kubereken man bandu, adi nggit Kam erjimpuh nembah man bangku." E maka ngaloi Yesus nina, "Laweslah Iblis, lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Sembahlah Tuhan Dibatandu, janah Ia saja ngenca patut man sembahen.'" Kedungenna itadingken Iblis e Yesus, e maka reh malekat-malekat nampati Ia. Cibarendam Kata Dibata si jadi pengogenta i bas bahan PA Mamreta. Janah si jadi temanta i bas PA Mamre enda emkapen, "Sembahlah Tuhan Dibatandu." Salam sehat Mamre, uga beritandu kerina, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, si tetap setia i bas ngikuti kerina kegiatan-kegiatan gerejanta, terlebih-lebih i bas ngikuti PA kategorial Mamre. Arapen kami kam pe kerina lit i bas keadaan mejuah-juah, semangat i bas ndalani wari-wari si ibereken Tuhan. Ngerana kita soal menyembah Tuhan. Tentuna i bas kerina kegeluhenta selaku kalak si tek nandangi Dibata, iajuk kal kita tetap lako banci menyembah Tuhan Dibatanta alu payo. E maka i bas kerina kegiatan-kegiatan si lakoken kita, tentuna tujuannya adalah uga maka berakar iman percaya kita kepada Tuhan. Tentuna enda salah sada si banci menjembatani kita, gelah banci enda sebagai tempat sarana kita di-refresh kembali arah kuasa Dibata bage pe kemampunta selaku manusia, idemi salu kekelengen ras kuasa Dibata si nemani kita kerina. I bas paksa enda, tentuna, arah bahan PA si ilakoken kita i bas PA Mamre enda, Tentuna arah kata enda uga maka Mamre e tetap teridah i bas kegeluhenna, paguh ia i bas erkiniteken. Tentuna kinipaguhen i bas erkiniteken e la banci lang membantu njemba seisi jabu lako banci enda ersembah man Dibata, seh maka Mamre e banci jadi usihen i bas ia ersembah man Tuhan. Enda me ia sebagai golna. Jadi guna banci seh kita ku bas tujun, i bas kita ngelakoken PA Mamre enda. Adi sinen i bas nats Alkitab si jadi bahan PA Mamre enda, sada hal lebe si idah i jenda emkapen. Sope Yesus menaken dahin pelayanenNa, si berawal i Galilea nari, Yesus icubai Iblis i gurun pasir. Jadi, sebelum Yesus menaken dahin pelayanan enda, Yesus sendiri sudah tahu apa yang akan terjadi daripada perbuatan Iblis nandangi pelayanan si bakal ilakokenNa. E maka, i bas si enda tentuna uga spiritualitas daripada Yesus sendiri. Uga Ia nuduhken sada hal si man usihenta i bas kita ngelakoken PA Mamre enda. Jadi, adi sinen i bas Matius 4 ayat 1 seh 11, i jenda ibuat kami dengan singkat saja, lit telu hal. Ya, tiga hal si mere piga-piga pengajaren man banta. Ada tiga hal yang bisa memberikan pengajaren man banta kerina erpalasken kata enda. Si pertama, kalau kita melihat ayat 3 sampai dengan ayat 4, i jenda teridah emkapen ternyata iajukna kita. Ula kita enda menggantungken geluhta ku bas hal-hal si teridah ataupun bersifat sementara. Enda kata pengajuk i je, engkai. Erkite-kiteken adina kita menggantungkan kegeluhenta ku bas hal-hal si banci enda bene bahkan masap, ternyata itu tidak ada gunanya hidup kita di hadapan Tuhan. Uga enda ibabai salah sada contoh bagaimana Yesus ketika diberikan satu hal yang mungkin itu sifatnya hanya sementara, bahkan itu bisa hilang, uga akapndu respon Yesus. Yesus mereken respon ras pe pengajaren man banta. Teridah i jenda piga-piga si banci sirenungken. Ibereken man bana kuasa, ibereken man bana makanan yang cukup, walaupun dalam kondisi Yesus 40 hari, 40 malam berpuasa, Yesus i jenda iperhadapken dengan biak kemanusian bahwa ada rasa lapar. I bas Yesus berpuasa e, rasa lapar e, sisi kemanusian muncul, ia enggo ngejapken melehe. Artina i jenda Yesus dari sisi kemanusianna si idah ia melehe, tapi dari sisi Iblis si tetap ngenen kai si harus ibahan, maka banci pendahin Yesus enda banci dihancurkan, bahkan dihambat. Iblis jenda si idah Mamre kerina. Dari sisi Iblis si idah i jenda Mamre, emkapen dia melihat dari sisi kealahannya. E maka, adi Yesus ndai melehe, itu sisi kemanusiaan. Tapi Iblis melihat sisi kealahannya. E maka ikatakenna, "Adi kam kin memang Anak Dibata, dabuhken dage bandu." Seh maka iperintahken Dibata kari malaikat-malaikatNa guna natang kam, seh maka la kam tertuktuk pe. Adi memang kin kam Anak Dibata, salihken dage batu enda jadi roti. Dia melihat sisi kealahan Yesus. Tapi si idah i jenda, bagaimana sisi kemanusiaan si lit bas Yesus. Lebih besar sisi kealahan yang menguasai hidupnya. Kai jawaben Yesus daripada tawaren si ibereken Iblis? Tentunya dia bawa bagaimana Allah itu sendiri berkuasa atas hidupnya, yang mengutus dia, yang menyuruh dia, dan bagaimana Allah sendiri yang akan memelihara. Memang terkadang si idah, Iblis melihat selalu dari sisi kemanusianta. Bagaimana manusia itu suka sekali mencari jalan pintas. Ternyata enda peluang bagi Iblis lako banci menguasai geluhta. Tapi ingat, di hadapan Tuhan. La kal bo ate Dibata kita enda sebagai manusia suka mencari jalan pintas. Kai-kai gia gelah ula enda jadi si nanggel, gelah banci bebas, gelah banci mereken kenikmatan ras keriahen ukur. Itu adalah jalan pintas ras pemikiran kemanusiaan si menguasai kita. Tapi Yesus mereken sada sikap i jenda emkapen. Dia selalu melihat bagaimana otoritas Allah si berkuasa i bas ia. Si peduaken, enda banci siidah i bas ayat 5 seh 7. Emkapen sada pengajaren man banta. Ula paksa Dibata nampati kita i bas paksa siakap payo. Usur lagu si endeken, waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Tapi real kehidupan terkadang kita memaksa kehendak kita. Siakap enggo payo kal e, si pindo Tuhan mereken penampat man banta. Tapi i bas ayat 5 seh 7 ikataken ndai i jenda, ula paksa Dibata e nampati kita rikutken siakap payo. Tapi biarlah, berikanlah kesempatan di dalam hidup kita, Tuhan bekerja dalam waktu yang tepat untuk bisa membantu kita. Jadi, i bas ayat 5 seh 7 enda, terkadang i jenda banyak sekali bagi Iblis nawarken man Yesus bage pe man doni enda. Si itawarken Iblis e emkapen mujizat spektakuler. Seolah-olah kai si ilakoken Iblis man Yesus, Allah itu nggak perlu diuji. Lo man ujin. Tapi Dibata e perlu dipercayai. Labo palanen selahna guna menguji Dia. Tapi Allah mau kita meyakini Dia. Endam si perlu. E maka si peteluken ayat 8 seh 11. Emkapen sada pelajaren si mungkin banci sirenungken i jenda emkapen. Ula geser keduduken Dibata si utama i bas geluhta. Terkadang i bas kita ngelakoken sada dahin, terkadang i bas kita mencari dan mengejar satu hal, terkadang kita tidak sadar kita sudah menggeser posisi Allah di dalam diri kita. E maka i jenda ikataken erpalasken perikop renungenta enda, ula kal sigeser keduduken Dibata e si utama ras yang pertama di dalam kehidupan kita. Sebab Yesus pe sadar sekali Dia dicobai oleh Iblis. E makana ketika Yesus dibaptis i Sungai Yordan, ingetna uga sora i Surga nari si menyatakan bahwa enda me Anak Dibata si Kukelengi. Tentuna enda, adi enda Anak Dibata si Kukelengi, berarti ketaatan Yesus kepada Bapa yang mengutus Dia itu sudah menjadi jaminan bagi Yesus untuk dapat pemeliharaan Tuhan atas segala apapun yang Dia kerjakan. E maka Iblis i bas ia lako banci enda ncedaken bahkan merusak daripada apa yang Tuhan harapkan bagi Yesus. Pasti tidak akan bisa dia jalani. Karena imannya, karena sikapnya, karakterna, ras pe spiritualitas yang benar Yesus tunjukkan i bas kegeluhenna. I bas ia ndalani kerina misi pelayanen i bas doni enda. Jadi arah kata enda, "Sembahlah Tuhan Dibatandu." Yesus mereken motivasi man banta, man bandu kam kerina Mamre. Jadilah kam sebagai Mamre jadi usihen, i bas kam ersembah man Dibata, man seisi jabundu, bage pe i tengah-tengah perpulungen e. Melala gia cobaan godaan Iblis. Ingat, itu adalah perusak hubungan kita dengan Tuhan. Iblis mau mematahkan rencana Tuhan atas hidup kita. Tapi dengan kesadaran yang penuh, seperti Yesus menunjukkan sikap yang benar di hadapan Tuhan si mengutus Ia, kita pe i bas PA Mamre enda ibabai lako banci mempersiapken dirita i bas si. E maka harapen kami, mari sipegedang kata enda i bas PA Mamreta, seh maka kata Dibata enda mbabai semangat i bas ersembah man Dibata alu payo. Sembahlah Tuhan Dibatandu. Endam sebagai renungen si banci peseh kami i bas PA Mamre minggu enda. Selamat er-PA Mamre man bandu kam kerina Mamre, i ja pe kam ringan, Mamre Cisalak, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, arah renungen enda mbabai kami tole lako banci mempersiapken diri kami, i bas kami mpekena kegeluhen kami, terlebih i bas kami ersembah man bandu saja. Pasu-pasu Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamre enda, gelah menambahi semangat kami untuk lebih baik lagi i adep-adepenNdu. I bas Kristus kami ertoto ras erpengendes. Amin.